Kanam mite, tuni nisim 23, June 2026 ni, nilhah lang tah in, Kangpokpi District, Tujang lhang lang a chun, Security Force gari ho le, tu thah le le a, sepai thah hung CRPF Cobra Commando ho jaonan, ahung kitol tol uvin, gari 40 lang pi set chu, KNF ho, Ebenezer Camp lang jon in, ana kitol u chu, alhang a, nunao chapang, minung mipa, alhang mite chu, ana sulungling lau lheh jeng uvin ahi. Camp langa kijot jot jeng ve, sepai gari. Tang lama kijot to jeng ve la. Lampi a ting jeng tauve. Pholjang lang thu boi le, guys. Mipi ho genthei tah gu noiya ga le le ang. Chunglang pe ka ba chunglang ang dim se vai te. Kal pai pai. Hitia amaho umchan jeh hin, Kanggui khopi le akimvel a CSO ho chun lhang ana sam uvin, nupi kiti takim in, Tujang lhang lang del dingin kho ahin sam uvin, tachanu mi tom ngai cheng chu, goju daikai umlouvin, security force ho thilgon ho chu aga sumol phopi uvin, koimacha chu man in ana umpon. Chule operation jeng jong bol man louvin ahung kinungle kit tauvin ahi. Ahung kile lang uva chun numei tom ngai mama ho chun security forces ho gari chu ana ting uvin, eiho mi lang ho matna um aum lou u chu phatechan gari sung ho chu akhol chil uvin ana nungsol kit tauvin ahi. Lang. Lam lam ka ban sap doh leu. Video ham chi. Video. Oh. Tua hi Center Force ho hi chunglanga pana hung suh uva. Chi suh pai pai go. Hilanga Tujang lhanga numei te in na gari ho ka check diu. Ka mi ka sa ajao lou le bou, na gari u athen le bou ka sol diu ahi tia. Gonoi dainoi a kiting ahi e chi. How many? Okay, one. Okay. Eiho mi umlou office na. Okay, thank you. Umlou dan hi. Okay, thank you. Tua hi Ngahmun gate ahin pal tauve. Gari ni ache suh tan. Alen ni kumin aneo khat tu khun che suh in. Chu chana hi gari li bou kum nalai e. Hiche ho thu jeh hin Defence Secretary KNF in kipa thuphon ahin bol in, aman aseina a chun, tuni kho a dan dihlou tah a Central Security Force, CRPF, Cobra ho Ebenezer Peace Camp sung lut dia akigot nauva, DM Road phei a cheng nuten kichalou hel a, gojuh le daithoh puma nahin del lut jeh un, camp sung lut louvin, jan pung 9 in ana kile doh tauvin ahi. Nam sunga kona lam dang dang le jat chom chom a pan hinla ho le numeite nangho panlahna jal a, ichung uva dan dihlou tah a natong go ho kijumso ahi jeh un, organization thalheng in nachung uva kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Mabana jong nampi huhdohna dia panla khom kit dia ikingaichat nau ahung um kha jeng jongle, panla kit dia gotsa um din jong kahin nei masa kit uvin ahi tin thuso ahin bol uvin. Hitabang a hin alhanga CSO CoTU in jong kipa thu asei uvin, kipa thu seina thuphon ahin bol uvin ahi. Alangkhat a jan sot thim lam a chun Ukeng ne ho, Songkoh Milong ho chun AR hon Kuki mi 30 lang airport na thah dingin Kangpokpi langa konin gari a ahin pouve tin lampi ho chu ana tingpan kit tauvin ahi. Hai, tahoi, Namdilong ko situation ne ni. Ban leng mai wang rem me, miti wang khalo. Wang rem me ni. Ning, ning, ning. Wang kren khalo, wang kren khalo. Alung thiu e. Ani. Aku phibam ga hai krem de thoi ja. Mai wang mui ba mei. Wang san khai lo. Oi, JCB ni pui kam nam mine. Mapui mai. Mapui mai, mati wang khai lo. Jani lele a chu CoTU ho toh Kangpokpi SP pa kinoptona assurance a valid lou dan ihin seinau nikhat jong chelou laiya, tuni hitabang thu hi hetman louva hung lhung kit ahin, ahin security force ho chun adei bang tah in camp sunga lut u hen lang, anop nop bol ta leu. Tua hi ilhang sung u, ichan ipi iso ding u hitam? Central Security Force ho le Cobra CRPF ho chu phai langa patna hung hi jeng jongle, a concern SP pa chun athilbol diu, ahung diu chu ahet mama ding ahin. Ahile, ahet masatna ahile, iti alhanga CSO lamkai ho chu hetsah louva um kit thei ham? Ipi bol kisago hi ham? Samsao VV chapang camp a um ho jouse chu matchai ding agot u ham? Alhang operation bol a khomite genthei tah a koi ding ati ham? Ti hi thudoh tampi doh thei in aumdoh tan. Central State Agency ho le Police ho mong mong hi athilgon u le atoh kham kham u mu thei a um ho jong hi ingaito le tahsan thei lom chu ahi tapouvin ahi. Hiche ho jeh hin lhanggim neilang ho hi Meitei le Milong ho a kona kichih thei ding keuseh hitalou a, Security Force Police ho a kona jong akichih thei kit u chu ngai mong mong ahitan. Hiche thu hi details in seileu hen, ilamkai ho, CSOs, MLAs, so lamkai tampi ngaima kiseidoh ding ahin. Ahin isei nom pen u chu lamkai pha, lamkai kitah, sum le pai lop lou, vetjui thei tah lamkai kitup, Pathen hemi, amite dinga hing mi, amite dinga ding mi, amite lungset, amite a dinga thingam lamkai pha neilou akul tai ti hi achaina a dinga isei u hisah u hitin. Tuni a dingin hichan hi hisah u hitin. Hichan hin chai ta hite.